ona alu le tatou pokalama ia o iai le fa'aletonu ia talitonu le loto ia lea laua toe fa'alelei ia se vaega foi le fa'aletonu i fai ona maua le leo ina ia māua mai le tatou fa'atalanoaga ia maisi foi tatou fa'asoa ia leai ase mea faigatai le tua silafia foi ia mea uma ia ma o taitonuga lani ia o le la koe fa'auau tatou fa'asoa ia e pei ona tatou fa'asoa i le fiafi ia ke magaku la ia o ka koe oa le tatou tusi faitau le pelu na se fugu faipotolu lima ia e whangata le tolu iwa le la koe faikau akua fai mai upu ia whapea o le mea lea au le la fua iai o tau whamarosi o iai le tau i teile o wawa o ngā ia te o tau le umsai na ia maua o tau le mea na fura e au mana whai o tau le fina ngalo le tua a wae toi titi lava o na o mai ai lea o le maliu mai e le whātuai mai lava a e ora le mi tonu le whātua tua i le malea a tu umuli e le fia lava lo loto ia te ia a o tātou e le nie tu umuli le malaia a e whātua tua e o lai le anganga ia o le whamarosi nie fia peo o waku temi ho whana o le mele o le whamarosi e leo se mea ho lele e ke vai ai peke la fo ai ni o la ngona le ma le tautu ino le fina ngalo le tu ai mai se tama le tamo enga ai mai se tato fo longo ye ni mai au le la fo ai le whamarosi o lo whamarosi ma lo ono sai ai mai se awangi e musua awangi e whaafiki awa lava ia ke oe ia ke au whamarosi i le finangalo le tu o wale whai mai o lai ei le kaui e kauia le kua oe o au mai kako uma oe o lo finau i lona finangalo i le mea o umanga wha ka kia ma poro kalama i le tu e ala i langa upu o le mangia le kaui o umanga wha mawinga le fionga le tu i le langi le e kauia kako ia kako ngaruenga whai i le soipuanga o kako ia ioi i lo whaamalosi le lau o nganga le ngaruenga lo e ngarue i kampani o whare whai ngaruenga e wha maguia le kura i mai o lau au o nganga pea e le wha vai pea e le musua pea e le a wha fiki o kiuke mo whaiva aia e ke whaamalosi e sea nganga ke ngarue mo le kauni e ke ngarue mo wha mangianga e ke ngarue mo mea le lei ele ngako le kia e lo wa inga kia ele kalesi ya e mase la kumu le maro o le mela e ke fa marosi o le ko inga ka ku o le ko inga o manga la foi ko inga me ko fie ka ku le ku fa marosi loko kele au fa vai ya au le musua pe o po po o mo ya po e no foi ko ku ya po ma ngai ho yo pu ya po le ia le romanga sfurua ko vai ka wa mai kala le ia po mai au mo le fa vai le filinga ia malosi le loto ia au na ile ali ia oli le fa mo ia ono sai le puapuanga ia finau ile tatalo ia le mea le mai ele se au le ngai fia o lo loko fa malosi o lo loko ono sai o lo loko fa pale o lo finau le lau tatalo ai misi o lo ai o i lumo le kua le aso mo le langa me sawa
ele ngale kasi kai mi ki karo ya sia nang ole ka ke olam so fu ka ko nga kai le so fu ngi ole aku nga me ole aku nga ole aku ya e ka ke le yo mai le olanga male la rolangi ngi mangi me ole aku nga me wa fa mangwi mai na le ku ya ki ka ku ya ya yesu le ka ku ke finga finga u yo por fa ma no si mangai le upula sa e pelu aua ke kia ia aua ke la fo ia le nganga fa ma no si ko kongia ke o inga ia e lo male motino le mea nga wala au ai ma pa mai le kurong finga ngalu ko kongia ke ka ku yo le foi mai ai le kau ke e kau i o le soifuanga le ke o lai au wanga wai le ngaka i meo le kingo ai fa penga fo i meo le nganga ai e lola a fa penga o meo le kingo ngaia e ke fa marusi le ai la o ngai misia o le ri o Yesu o sia ngai ngaka le lalo langi ma soifuanga ngai meo le o langa le ka ke e ka kaunga e manguia le kingo e manguia le nganga wa ai manguia le nganga so se meo le o langa ngai le tino le mio le ka fia ele va ia ele me fai ele kuonga va ia longa manguia ya que acha o umanga sau Yesu na we mai le manguia ile la rolang vai mai o e la ku kalia o ia fa ku i longa so fa ia va ia ile manguia o le manguia e ke ona le kingo ai mau kingo o mea la le nganga ke manguia acha lang o le ku o nga manguia ne ia fiafi le foi mai sa apo au o le fa vai fi nga ora ne me la ke ka wivi ai mai ka ma fai ai ia kingo mai ia ka u fa moi moi au ki fa vai vai ni fa malos le fe o lo fi nga o lo fa po le pale malo on sa ia ia e mo le ka u singa no ke le mo ka lo ke le mo fa mo yang aisha ko fa vai vai ya ko fa ma mu wa aisha o iai le loko fa vai ma le muso inge fia fai mai kala usa peru au le la fa e lo fa maros ele ngaka e lo fa maros ko como lo ai como lo e kale si como le ku ma le malo ai masi le fina ngalo le tu fa maros se fai ka fai e mau ai manga ko e mau ai la ngonga e mau ai le ya e mau ai le mau ti no e como ya que e kuso le afionga le ele ai mo se me ka ke fai ka u kuspai e a fa inga ai ka ngaka e fa longo ma fai fa longo ma fa tau mo fa longo ma anga e fa longo ma ia i lo le me u feka lai ma ile le mo se si fa le ko e a fai ka ku ke fa longo ma ka ku suskai lango ele o me ka ke fai le o le suskai ngale me ka ku wakaku pa o le ska ka ke le ska e no ku so mala fio ngale ku ia ngai lo vole wa makanga mama wa makanga ngai se mali ese inga ia ka alo mai le ri la lang ya ke ka ko le se fa malo si le te feelinga wa fa vai mo fa vai a le upu ngai fie au ke le se mal fa malo au la ye ka wi ke ai fa malo si la o nganga so se be e ka wi le ku Mira, Kaui, o le mea lu sele o le mea ke nga lu e wha manguia le kua ia kaku. Aisea, nang o le kua onga mea o le kua manguia, le kua o saro koma, le kua o le alo. Mai leo le, upunga paua, pa mai, ia maa rosi e loko ia onga le ri, ia oli le wha moimu, ia ongo sai puapuanga. I whingau kaku. Ka ko e kelenga fia maua manguia le ku ai musu la kalu ile manga o
e ole le kua ele manga o mafuka le kua kan io alo pa malusia o ngefi o le kakalo e ngausia ele kelo pa fika udu soi fuanga lo langa ni o le kakalo e mafua inga e malusi e mafua inga e ang fa fika o le piko sibi o nga fainga ka e soi fuanga mo le langa le ka io e kau ke le mafaia al kakalo langa ka kakalo le suap o le suap o kau ke o le kwa kama ma ye suma ke faia langa atea nanga langu sau mai ele fa fiki e su langa ele fa fiki foi le kwa kuso no finga nga o le me ele ko rua kala ngo o le me ele ko rua kakalo o le me e faia lava ele fuacha langa la kala ngo ele suap o la ile o la ile manguia amarosi ai va ko fa vai le siu amarosi ai sia e ele kau ile fa kalima e ele kau o fa mungiang a faila o ke fa marosi nga ruenga mo kiu ke malago nganga le il soifuang e kau ia ele se me le kau ai e no mo le mo kingo e ese la e kau ile fa kalima kau ile kau o fa mungiang le ku umanga ka pinga o umang fa i lo mai su me mai e ai to ia nga ile kau o me se e foi le kau o me sa o me ko o le fa ma ko le fiona le tu e le kau le kuangi me se ngi me ni fa ma nga ke vai o tanga ka la ke fia me le e la ke mau le kau ia e le umi nang o me o le veke ngai e ka mau ai ngai sang au fa ma nga le ku e kuso le o le o nganga e kuso o fiona le tu e ke o sai ke fa por pale ki kamu fai ia e ke mo le kau asia nang o le unga e ke ole fa mongianga le ku ka ko uma e le sau foi Yesu na sau Yesu e mai le fa maros yo kala Yesu ya peke e fa maros wa o peke luanga ku i le ri o le mila e nga ve o in fa maros i le so e vi ai le ku asia o le nganga le o le e ye nge ya ka ku lo ke sia fa maros le silis io inga ia tino mai le fina ngalo le tu tino mai le me fina ngalo le tu e langa ele nga kaile o laua kakalo na pongi nga ia ia se fa mangianga kele kongo lo ai anga ka ko e le fai ngo fi kongo ka ko ai o sia ka ngaka ke ia ke o le me la ke kaukala e kusa mo le fina ngalo le ai fa kaile ku ia ile ai se me ele kauia le ku e ngo foi e ko kauia le me se e kauia fo mo le me or ka ka kala fa maungi ma le tomu lumbo le ku le la ku e ke o le me le le o ri ho ia fa sa ka u fa ka sima Yesu ni la ka ngwe va ku ya o le ma ngai o me ke lo le kau yo mo mo ka ya e ye lo ngalo ke e ye lo ngalo ko fa mo ma le kau ra por ka ngako ko salamu ya o le se ke abu kari ko ngwai nela wa ku e masang yang u fa so i ngo ka ku ka lamba mele ale la ku e ku merkala o mele o le kasi fo o e na pang ta u fa ta wina o upuleanga o ye ya teia fa pe mai a fai o ke bisu na fa o la o ya o a to mai ma o nei o kali ku le kas o va o ya ki u fa pe ire maka e ile tu ina o ta tu sala fatas o tomu lava ta sala wa o ta wi mai ta o e tusa ma mena ta fai a o ia nei ai se me kusa fai ia nga o le kala ka le mai
ua kongu lawar kasa. Ua ka uia mai ka u. Kusa ma meang kafu. Ia. Wa me ka ke whaia. Wa me ele lea, wa me makanga. Awa le maa ngai o le kala le li le lungo sa te ua. Ua ka uia mai ka u. Nanga la uelo. Ioki. Nei se si mea. Awa na uka male ne kwa mai wa upulea. E a mi o leanga. E anga sala leo langa. Me a foi o leanga. A foi o ke visu. E a o ke visu. A o isis. Como a foi o que a isis ke visu o Yesu ke visu. O challenge le ngole. Ai fa peanga i. Ai le akali e Yesu wa o yor ke visu. Ai akali le mele manga o le. O le a. Fa tau ina me kauli ai ka ko mang. O le kauli. Le nganu Yesu le la kauli ka ko. I me ka ko ke faia mo fina ngalo le. Ele fa picole ko ya sala. Me ai wa mo ka ko muis. Ai mo ka ko sapi ka ko ai o mali. E la ke ia ka ko ai sia. Langor kala le ko ya apelamu. So lau fa ngau bang via ai nga umol lo. Ni mele o me la ngala o me le mele o ka. Pambai le kala ka kare ko mu le pam ka dispam. Mo ko mu ka sa. A ua ka uia mai ka ua kusa ma mea ka. A uin. Gai se mea. A le maa ngai o le mea le ngā ui sulang o le amiu kong. E ka ui uma ya ka kou la ngā amiu kong. Aisea, e le sa ua amiu kong. Le ka ui la ngā le kwhekwa. O lai wha akalima. O lai wha akalima. Aisea. Nā ngā le kei roa ma le maukingo. Yesu o ele ses. O la ngā amiu kong ka ui. Ai ka kou ngawa. Ta ua amiu tonu ina ka kou kusa. Rona lo fatu no malana fala tan ngesia au ke fa ka mala au ka ke la fo il ka ko fa mal sile o la so i fu le sina fiele o meu o ai e lo que por o ai fai mai ke na lo ka lo ye fa mo le tu yo o ye su ye le mala ye su ele le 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 sei che kamo ile ku che yo ngala ngonga che la ngonga da kala fai fai le mangui o le la longa ro ke o ele ke ila o ka ka ye me acha e ke lo mo le mo kingo me la fai acha ke mo kingo le e mo fa so ko ke mi ma o ki le mau o e o ki o lai le mau o me ai se me ele lea o le amiu kongo le li o le kupo aisa e nei se me ka usala inga ile li ai fai mai la kala kakare no fai mai leo yes wele li e ma kua mai a pe fio mai loma kala e kulo yesu yaki o le so le ia se skai ele fa pe me yesu se o kai ele fa pe me yesu se yo ngai ele fa pe me yesu se sia kai o le so na o kai mingi a e loa la wa maua lo wa bango le vi fai loa apa lo le ri o kai mingi pa o la ma ngai o ka o le so ka ke fa kas ya por ko so no le lang na wa vil lang ya le ka ke fa ngolongo ku so me o lai la go le ai la e ma ngai e o le kala pou i le lua ko mitum ka ku sfuru nga ya mai na ke le lo nga ka lo e suping al kingu e le va ai fo i le kingu orang mo le mau a la fo mai wale langi to to uai paradaiso ya o nga le o e mal pauka o la se kala e va ma ngia ku spa ia me ku spa e le va ma ngia en ka ko nga ma ngia o nga kau ke le fika ngofi au mainka ko o ngai kau le ai o kuspa ia e fa mau ngi e kuspa ia me o ro fika la e kuspa ia kuso o fola nga le tu i langa so ke le go fa mau ngi ka ko kalma ka ke le fika e fa ka ko kala e kau fa pe kau pru vai ka ko o nga ka ko pe ko
le ai e prua le tua langa upu I ko kongo langa upu e le kau a mai o ni kala kau wa e ai mangai on me kala Yesu me so a risi ri ri ngo mai a foi o te e le lo fa mo la lo le lo ava le lo maka o lo kali anga o ngai unga le se ka a ko kaiming au ole la fo I lo fa ma rosi I le nga wenga le ku au ole la fo I lo fa ma rosi mo lo o nganga le ku sa e kau o le kau kia se fai fai a fai o lai ke o lai o to ngaka ke fa ma rosi nga wenga au o mo sa o mo sa I nga lo le ri e le o se sina ke o mo e o le ku arma ngai o lo o nganga le ku e fa mangui ai le sikanga fa mangui ma o fa mangui ma kanga o ke mafuka fa kas o ma ngai nga lo nganga le ko sia la ngai fa ye o fa mangui ngai le sius e a mo o ka ko ro e a sa o ma fa ma o ka ko o nganga le me to mo le e a ka ko fa ma o fa mele le I numa o sila fanga le me fiafi ya me ke o vai fa pe me o fe le kau le kala bo me fe le kau le kala bo me ka ka ya vai le fa pe o fa ku a bea o ye sa o ye se o ye yo ne no como fai ka wa ku le maka ku le o matu se matai sa me se kau o ba ku le mau pa mau ngi ai tau ngi foi me Yesu maka punga suru ngo fe ko fa e va nga ka lu fi ko mai me kala Yesu ba ngai ye ono fetala ia ko ai leo Yesu no so ai se ta se fia mun mai ata awangi usta o ia ke ia ave ia no sa tau mu ile mu mai ata awa ai se fia fa sa ngale mu I lona o e ma wa ia te ia aure fa ma no no e mo ia awa sala nga ngate pe a faina te mo de la langu ai ma no sa fu se mea e watu ngata tongi o lai no no awa e saula kali o ngaka fa kasmana age ile mamago ronta ma ona tawia le ia e tasi e tusa wala nga ru ya ma ngai o ngai ko me Yesu wa ye ma e moni fa ya to o lo tu mai nei ni si e o ya te la to ki la tu va ia la to io nga to sau no ma o po le fiona le ora no Yesu e le puri almeno foi mai le kala kuspa I kala Yesu fa mai e kusa ma unga lu fa mai awa saula kali o kanga ka fakasi manga e a ngelu le mamal buron tamba ona tawia le ia tas usa ma unga lu e mua na fa ora inga lo unga e mua e kali Yesu e fai mari fa ia nga lo ne o nga lu fai unga lu ke o mo le ku nga o nga lu ai ke le kali inga Yesu sorry la ele mua nga lu ele o kala nga kuspai ele onga wenga ngi ka ko mika ka ko fa pe
o mea yang o fai o mea yang o kangoa o mea yang o foa ia o mea yang ia ele ai o mea o ka ko nga fai le tu ai fai kau le la ko nga ku le mau ne fa mau ngia ko mai kala Yesu ya yon mai kanga kusi mai na u fa lo foi le leo mai le lang fa pe mai ya ye kusi o le leo mai le lang ele se leo sau se perfecta o le leo sau mai le fa mai fa pe mai ye kusi a mu e wot o le e a mata ye nei no ko o le lava o feta lai mai le ngam le wala to malo lo ya la to ngal we tinga wala to ngal we foi e muli ya te ila. Amu ia le oki o le ri. Ia. E ro ngi kala kau ke mili pe ngi kala kau fa la langu po ngi kala kau le ai o le fai mai sa o Yesu o le leo nga ave ai o kusi. O lo oki o nai ke le ri. Nga le o nga wenga nga wenga. A fe ke oki le ri. Ai wa ora. E ko le mango. Ia. Ele o nga foi mai Paulo ya Efeso. Efeso rua foi upo e vadu mo le iwa. Ele o nga wenga nge imika. O le mea le foi isa. Fie fai nga wenga. Fie ave kupe ia. Ai le anu farsa. E fie kuri langa kupe ave fape ia. Ola kupe le. So le. E mua le kua kalanga Yesu. Ie alo faku le kua. I o mangaku. A koa. Olo malosi ako. Olo wanganga ako. Ie alo faku asia. Langa le kua ngau wa ia lofa mai. Ioi. Ele ole o manga ole o kausinho ai mai le kua le. O ka ko le ka ko le lan. Pe ke fai mai o le ke alu kausinho. Ai le kalia inga le lofa le. Ia lofa le. Emisi la. Ai le ia ka ko le lofa le ku. Le ka ko wanga ya. E fai ya ka ko. Ai a ka ko a fa pe ka kalia inga le lofa le ku ya ke ka. O ku nga Yesu. Yo ko ku mau no lofa. Pe o ngo ku mau le lofa ro ka ma. Ah. E mai maka ku nga yo ngi sfuru ku mau le. Ku mau le lofa le ku ka ko fai le ombe. E kusa ma le lofa le ku ya ke. Ko ka ko lofa. E pelo le skai. Ke ilonga e ke whaola inga rongo nganga ma enga lua e kuso ngā wenga le ngā pui. Nanga le papitonga le ngā pui. O le mea ngaka o le wha mau ngia, ma le wha mau kuinga o ruka ngaka. O iei le mana i ke iloa. Ke vai e ke maka. O a mea umu ke langonga le maka o sea. Nanga le ia ke oe le mana o le tu, le ke oe le alofa o le. Lai ia ke o inga ia, e whai ai longa whinga. Au ke le whai e luka ko maros. Ioi, pēn whai mai sei pa pēn wa. E leo le malosi, e leo le fika, a le nganga o le ku. I la fia, e le mua mua. Le ufai mai sa o arka whali. Amu ia le woki. Le woki o i le li. O e woki o i le li. E a mata i nei o na po. O le alava ua feta lai mai i le nganga. Inga ua maroro, la ua maroro, e moi. Ioi. A whai o orga ngaka whaoringa, la ke moi. A whai o orga ngaka le whaoringa. Ke le moi le. E ke oi se o. Ioi. E le se kala o le kala kuspa ia. E le wha maungia e amia kala. E wha maungia le kala kuspa ia. I le kuspa ia. E ke le maroro le le pia e oki ke le oi le li. E makua wha kaunga inga oi makua wha kua ngā. I le afi se o li asia. Ranga o le kua e anga le. Ia fiafi. Ia e langonga. Ia e wha malosi. Au o le lafua i lo wha malosi. Aia. Ongo sa. Ia. O mai arka ko kuswai kau ngefi. Sena maa ngai o upo. Sa e peruso. O mai. O mai. O iei kau i kele. Ia. O wawa o ngai ke o koule on sa. Ia mau e o koule mea na forforoina. Pea umo na whai au tau. I whina ngaro le kua. Ia ngā.
Aku foi el finangalo le tu ku salanga ukwa. Não foi mai. Foi mai. A wai au nga long sa. E go long sa e no kui. Na ko e fa ai inga. Ma o si ya ku me nga o ai ka mau ai ngo yo i le mo inga wa. Inga ua fa ai le ku lang ka fiang. O ngoronga on sa. Io. Sai. Sai wa pali. Wa me ku rai mai. Ya. Wa le sia uso ke sia ma pinginga o pe ale makala. Ka kalo mo ri sia uso. Ia le alofa mama. Ia le alofa pa i o le kuala ngo le alofa le. Langa fa mai le ku. Ia pa ia o ko. Pa ia langa. E pa ia kalanga le ku. Mengai ke la lunga le ku o lo loko ke la lunga le ku e me. Ai ke re kau kala ke la lunga le ri e sia. Ngai ola o le mele fa me le. Ora ke kausi fea ngai nga ora ke kausi. E ala le maka u kuso finga ngalo le ku. Mai kala le pe uma ona foi o ko finga ngalo le ku. Ia I o ala tau sini o. Pe uma na foi o ko finga ngalo le ku. Au ke musua. On sai. Pai fai ma dia o fai wa. Pai fai le mu au ke vave au ke. Nanga le menga le kupunga le kupusa. Sawa le atu ke le vave ke le atu. Ia nganga paka ku o se fa fikau ke paka. E ai. Menga le ko fo ko sawa. Fai mali, fai maru, fai le etc. O le kua ngake au moia le poko, ngake au moia le malama e ka kuke, au ngai a ngai. Au kuke, poris ka ko, o so e anu le ako, ar kai mia kai ai, bakure o koe, pale kumu sia, nanga le sao ngola monga, e le ku le nganga le kua ngake, pule mai, fa soa mai, fa loa mai, fa mangvia mai, tata mai, fa manatu mai, io, le kua inga, e kari kongu le ke file mu osia. Ngole ri o file mu, e onga inga me o kako. O le nga sawa mai le file mu mo kako, io. E pule hoi la e, onga kaimi sawa i, nga ke whaka mu uang forfolanga e la, io. Oi ke kalo le kari o pe e. Ora hoi mu. Kamo e su oi. E wal ka ko ni si fa le si kai mi ka kalo le kari. O mo so la no ku. Kamo su e o ki su e le ku. No le ku le se me se le E fa o le ku ai fa ma ngalo mo. O la ke le lo la ke se la ke le lo la sa. Angai manga ku fa penga ku ka ko su fo. Le kali no le ku so long finga ngalo e ala la u. E fa pero so. O angai me o ku so fo. O angai me o le ai. Uso que siano fa maun, que siano makara, que siano fa kua. E ai, e que loa, oi, lo sila fia le kua meun. Kako kau ke o lalo, kau ke fa mora lalo inga ia, o mai fa ai, kau ke o lalo pungaku sa tau inga ia, fa ai loa le kua mang, nge fiaf. Ma ngai na fionga le kua, umanga ko foi, ia nga, mai aua e toi titi lava, ona o mai ei leo le mali mai, e le fatuai mai na, ia. E kau ke ngofu whakari koe fio mai o Yesu, ia la e pese mai se le koe fio mai. O le, e reo sikangaka le ngoi mai e koe fio mai. O le kua. Ai le karikongu, ke kusa meme. Ai le karikongu koe fio mai o Yesu, ke kusa meme le kai mea fio mai Yesu. Ai sea, langa ke leo ka penga i ke leo e ke leo mangaku i a ia eilo e koe fio mai Yesu a fai kau e kusinga ai maruenga mua ngai sa fai ko se fu ma sukas e leo kanga mai o angelu kanga ko fusina kanga ko fai lo mai ko fai lo kanga kari lai o Yesu nga wa avenga e fa pe nga longa ko fio mai e koe fio mai Yesu io
kele yo me fa ba nga voi fa makala mai su ka pura ka fai kau ao nga fio mai su male au pai ia nga ka uia ka uia ia ka ku nga ruenga io au ole mua nga ruenga mua le li na ngor kala nga kus pa mua le li fa mua le tu asia na nga uia fa pongai o ia le mafuang o ia le tupungo me le lei me mama me maka ngofi me mamalu ia me pa ia o le kua me ngai ringa po ia ka ko na o le kua ma kuai inga ua fa pa ia o ia fa pa ia ai fina ngalo le tua ia ka ko ia fa me le ka ele ko kikia ko mai awa ko kikia ma o nga o mai le malimu e fio mai ai Yesu a fa ke le ka ko wa ele ka ko le fio ngale tua wa avesea le afionga upo le afionga le tu ile ko e fio mai a fai o ngai ke a vea le menga fa mai ele ko e fio mai su ya rara ya kala Yesu o le e se upo ya e se le kofi o le fa popo mana e ka wa le ku se fa ringa dua ko e fai upo nga ngai e fa mai o le na ke a es ya ele fa ya ku ya o ya e si ele fai ka wa e mai kala ai se tasi foi ave ese se upu le tusi o nei valo a e ave ese ina le tuolo tofi le tusi o le ora ma le ai pa ia ma mea ua tusi le nei tusi o fai mai le mo le mau i nei mea e moni o te vave alua a mene o le lava le Yesu ia e a fioma ia va Yesu ia e fioma e le sau e le ko o le i o kai me ave le ka le sia fiku kausanga i lungo le vangi ngi ia ko ko sa lo Yesu ku ale foi mai isi le ko e fio ma so le awa pelo fai kau pus pa ia awa pelo langa e pelo mai le foi mai ka pa mai veo le awa o te tau tino atu ia te to uma o e fa longo upo le valo anga o le nitus ai se ta se fa popo mai se upu nei e fa popo atu le tu ia te io mala ua kusien vai la oi kangwa o e fai la o e siakinga o a mea ngai ke kango ave ese o le afiunga le ku o a mea ngai ke whaapopoa ia kango o e fika la ie o ke kaukala wapea ele koe a le ai ele mwhai o e ka aufu ele o e se akua o le mo whekalai le akua a whekalai lora le akua so ia ia ka ko ki kau mawhai e a mai a ka ko wa o ngā mai a ka ko katko ngunga e kau ioi e kau fa le ai ele fai la o nga le fai la kat ko nga o nga ave sp fa popo la fionga le kwacha a wo ai a lo kau mai ave sp kof fa popo mala ia e lunga le ular ngaka e fia kofo i upo la fionga le ku acha le ku nga me e nga ko me a ko mai le la va pi kala yu ta ko ho ya e ringi me la blanca ke a le alu la male le o le upo le ku ala ia Yesu yeah sorry yeah ngi fiafi ka ku fa so yeah e ma ngi o fio ngale ku aisia na ngai mo yo ka ku manga ku le o markala ku spai e sila fia le ku manga ku mama fa markala le ku o me o ma fa ka nga o me le me ngang sala mo le ku pai ka wen ka ku ngo ku se kenesi na sala mo isia o ka nga ka o ma fa nga o me le nga venga me lo le ku ngo fa le va e va kai le ku e maka ku e va nga va mai nga ma fai e ngor ka ula ko fa lo ngo le ku le mangong mi ka ula sa no na ko fa me lo le ku le lo fai ka ku
ona faia le e no le fata foi te ulanga ia ioga ua vea foi ia nisi manu vai fa uma e manu fele uma e mama pai te ulanga mu fata wala gona foi Ova le manongi le ona fa pe ifo le o Ova lo finanga e ui lava ina le anga o manatu o loto tanga e a fua mai o tamaiti o te le to e fa o le malai e le lau ele ona o tangata o te le to e taia me ora uma e pei ona o faia o aso uma o le lalolangi e le to e utuwa ai o tausanga e lulu ai tausanga e selsele ai o le malili foi ma le vela o le vai to e lau ma le vai palolo o le au foi ma le purua alo foi mai no le ku le alo ya o aka ulanga ke foi ka ulanga le kalango ai ka kare o ka ulanga o le muku le loko muki mo mo ile o ka ulanga mu ka ulanga o le loko o mo kua muki mo mo o mo kua ma le pe ku so fina ngalo le ka ulanga la ka mangi ile ku ya nge fi ka ko faso e ka kere faso ko ai se ka ko runga ko se o nga se lo ka ngwa kai fai ka us ko yem ka ko faso e mau ai foi o manga e mau ai o la ngonga fale nga ai che nga ka kere ka ngoi me larkingo o lai ai me larking a e sidi fale nga ia mangi ai ka ya pai pula le fa mai pai pula mai ai ora le mi tomu fatu tu ili malea a tu muli ele fia lava lo goto ia ti ya ole mi pongo ai e kupu arfa koku os kangaka e ola le mi tomu le e kupu o ma koku ele make e ola pa koku o mo kingo e ola lo fa koku ele pole arme ya a fa mai karale Mamãe, ilea, malea, muli le fia la bolo lo que no quiero lo que mi un kakoi. Kako wo le lika koi solo muni ku. Kako wo le lika koi fo. Kako wo el fingangalo le tu e longa ro fotumo. Ko le ko o ko le ro fotumo ai fa ya ka. Ni va mai suwa. Na ese me va kur kanga ka ko yo lai longo. Na sa ngar ka ke mo la long umai ma mo longo. Iya. Denga ko foi kau. Mela asa o ia nga ke kauia nga ruenga uma asia nga o ia o le kua e anga mea o ia o nga mea fa ma o ngi no le foi mai ku muli le fia lava lo roto ia tia la no le ku no ko foi ne wa ele kalanga kuspa ia pe na foi mai ole uli ko foi le kua ia male kua o ko foi ia ka ele el parpan iso pangola foi kau mai le wana to fola pia te la to sa to a la to la o fai ma polonga o le ami o le anga o ape ato ilano setas ua no polonga ia tia o ia tia ua a fai na uso sola ai me le anga le la ina ua ilo le lei o le ali o fa ora le o Yesu ke visu a e to e fa la vela veina ma to ilano le la to iname o no tele ai leo le anga o lo la to iunga i lo la to antanga Wai le pe ana la tu le lo le ana lo le mi tu. Ai le anga ina ua la tu lo ma to i ese il puro ina pa ia. Sa tu ina mai a te tatu, ya te la tu. A ua tau nui a te la tu le upu fata o to moni. Ua to e fo i le uli i o na lama po ina. Ile malea o le pua fata ina ua to e fo ia e ta fili le parapa.
e vai mai sa si le au ka ke lo ale li ale vai mai le pe an ka ko le lo le alo le mi tu ai la ngai no ta tu lo mo to li e si puro inga pai sa tu ina mai ate ta tu wa lo foi mai me a ku muli o ke le fi la vo ya ki vai wa ka alo ya le li la longi o ko fo i ku o ma ngai on foi ka le ele o ngai ka ko so ke sianga va penga ke mi ho ka wa ma kai ke lo kai ko la e fa penga ele I mau ele I lama ka penga ele I fa va inga male ako ko ele lo fo Yesu e fa penga le me ngai sa fa so ngi fi ke lo o le o le ri ke le le foi mai sa o ya si di pa un ka ko ro ya mi ko ai sia nga vo lo ka uso la ko ka ko fa sa ka lo Yesu ai fai kau na e muka punga e muka fai kau ne sa wai I o sfubifa Kamai, wa fai ta tu tiang sala mo le loto ia. Pea umo na talio le mala malama le ukbun. Wo le to e lawa si tau langa mo sala. Na o le fa te tali mo na tau tele I fa sala. Male to sa mo mu sunu ai e o te atu. O le na fa le anga ina tu la fona mus na o te ia. I le mau le to dua. O le to ua le alo fania. Peni a fa o to le sigi o le mamafo le tau. E tau ina ai le ua soli le alo le tua ma ua tau le pa iaina e ia le toto le whiangainga na wha pa iaina o ia ma ua upuleanga I le anganga o le alofa tumo ia awa o tatou lo le na fitalai mai o lo whapea mai le li o ia tau le tau ni sui o te tau I atu I le malea e whaamasino le li lava nona lava no ia ngai ai e suri kau ni sui a le maangai o le mi so lau kako koe whakau kaunga le li Pamakanga I lumo ngaka. Winga lau fam kalanga ngefias. Lai fam kala lau sa I peru. A fe kumu ele fia la wal roto ya ti. Mai lo le lenga le. E fa ko ai ola le mi tonu fa tua. Ma le a tu mule le fia la wal roto ya ti. A ta to ele ni e tu muli le malai. Ai fa tua e ola ile nga. Ia nga. Me wa mai sa o pe ke nu mere. Me e fiafi e lo mo le mau kingo. E rea o ngā e le mea foi ia. E leo se mea le o waru kako wō le li, kako koe foi kua le ai. A whai am kako roa ua o ngā kā maule, e tau tinonga, e maisi o le maa fau whai eire, le upu ia Yesu malanga whaor kamu. O le ngā, a whai e ke koe foi kua, a whai ke koe ia, au whai mai pe o ia, peke, mai ia, o le udi koe foi kua inga. Ia ele ai se kanga ka ora a kanga fika le mele a mai le mele. So se kanga ka ora ele ma fai ngon koe ai ngi po inga. A le mingo le mele e fa ka kau ia ka ku. E fai ngai koe alo koe kau sam se tu lo o le upu le sa le afionga le ku. O le fa ku samo le ubi koe foi koe. O kanga ka lo koe foi ku. O koe foi mele anga longo o koe ai o koe o le me o sa fa fo o le me o le anga ala o koe yang e mangi ngole fionga le tu ele kau ya ka kunga ka ku ko foi ku aisa le wa le kala kuspai yo le uri ko foi ele me fai just al fa kusa kuspai male fa ka winga kuspai o ko nga ka le yang ule oi lau fa di unga pule oi o ngonga mo mga ya ele
ua kalangosa o mai ale le afionga le tu ia kika ku I mea le wo ia pe ko foi lo foi mai lo ngui mai lo foi mai no come chama ala tu ele tu muli mai lo ngui que ko foi lá o le mai le meu o falei com eu oi não é oi me aí como qual é eu oi que mo por parar pelo po o le afionga le tu que passou com ele o ia upo e fa o popo le ia upo ya o que kau fai como fai fa la langu ka com ka le wa mai sa o le afionga le tu mo o mo a fai o ka ngaka o le a o le la fo ia lo fa malus ia lava lo un sai asia o lai ele kau uma ka penga le tu kau mo so se que chano fa mau que chano fa tu que chano matau que chano mingau que chano e avo ele tu mo non fina que chano nga que chano so e caro apenas vai acumular isso caro dele isso o io che se che non le dire come so fani mai o kai mai oi non fa mai já queremos fazer uma não sei o que eles têm que fazer não e uma vez ele me que fizesse aí como pode ser ele tu ai acaba mai o le mano lo tu lang o ma mo fo ka alo me ele la miskin e como foi le la lang ka alo ko ma fo ia o como ro ka lo mo ka kango lo le fa ai fa kai le ku a ngo fo mau ke visu ka ko e fiu ana le la lang ka ka ko ma fo e mo kwa ka pungi ale lo ko me nga lu me le la acha e lo mo tino o ka ngaka o le oi por ka ngaka o uma o nga filifilia le tua mo ron fina ina nei a fiasu ke le fa ia ko o ai le loku o ai le ka ngaka o ai au onga o le kua o Yesu le tali fa le ali o ka ko ia ko e fio mai Yesu yo ko kitia le aka ke baba ai me ku ai te kau mu o ana kai ni o umanga ko fa le tua tama e fio mai e lo ngara a vaku lo ngai kalesi fa maongi kalesi fa tua e kalesi matau e kalesi ni ngau maama ile ku e kalesi ngare se u sueva io sa u vaku ile causa ma ko lan kala foi famo o kele ko ile fuore ngai vinge se ia o wingu fa kasi ma o ko ile maloro kamalanga e saula Yesu e va kau ke ingu fa kasi I lana tau sama ile menga na fa kau ai ka ko dong ko mo o fa pa ia hinga ka o ai ka ko le pa ia o ka ngaka o le malo le ia I ke o ke nga was fa so au ke la ronga ma ngai pa manos o sa pa pale kuli lo kuli le kau yo fa kalimai o nganga ma o ngaruenga be o e au ngai kau ia ka ko le ku ai le kau ilanga e siria ku go kau le família lato ya mai Yesu amu ia le ku le wa maroro ia yang ngaru o se mea kau ke fai pe ola pe oki o ka ngaka le aise ne ke maroro o ngaruenga e mai e lo kau e muli mai lo kau usalo lo kau ki ngai fina ngaro le tu e ke fia ya fa bongia le ku e kusu ka ko mafanga al upu ka ko fa so ni fia ma ngai fa baia o mele au le la fo ye o tu fa marosi o ye I tau ni te wa ngai ya te tu lo sa ta u ke lo sa ta u ke ya lava papali ia lava lo le tanga poto ia lava asia o ngai ke lo ma rusio fa ku le lava lo sa ia mau e to le mea na for I ka ko mo mea na for inga ele tu pe a un ta tu foi o no fina ngalo le ke mau
mai le awai ko kiki la o nga o mai ele o le mali mai e le fa ko mai ko e fio mai su le ko mamau ai ko e fio mai le lo se kas na o tama o uma ko foi nge ia le aso mar kai man tau sanga mal masi e fio mai lunga mai le ia ai ora le mi tonu fa tu tua ili male atu muli le fi lava lo rotu ia te na au ka ki foi ai au ko foi kua au ko so lo muri kua ja o lai fa ka ni mai le o lai fa ka ni mai le tu e mo ai manguia ko so ka kua ka ko fa mo mai le au ta to ele ni tu muli malai ai fa tu e o lai le ia na na kara kispoi o fa kua ka ki ma foi ai meu ya ne no foi ka kua le mau le mangai ya fa o mai ka ko mafukanga ni chef mai Wow, le whaalinga o tu ina mai mo o na aso o tu poina. Ai tau tala mai pe a o le iunga. E le pe pelo lava. E i lava ina tuai mai. E ui lava ina tuai mai. A ia whaatari tari iai. A wae o mai lava. E le whaatuai whauta. O le o whaafeteina. E le tonu no na loto i tonu ia te. A o le wa mi o tonu. E ola ia. I lona whātua tua, ai moni lava, o le waina o le wha o le lea, o te ngata e whawheteina i le nofo o ia, i lona whani, ngā te whāteleina lona manao, pei o se o, e pei o le oti lava ia, i le mā ona lava, ngā te whāpotoina no uma lava, ia te ia, ngā te au whaina foi, ia te ia no uma, ia, wai lara kala, se o ria, moi fakile inga longa manga o pe o vamai e pe o le okila ya ala manga ia la vamai a wa le fa linga o inga mai mo ngaso tu poi ai tau tala mai pe a o le uma e le pelo lava e u lava ina tuai mai a ia fa tadi pe ia a wa o mai la na pa kali pe o le ale kele o kala me ne ko e fio mai su fa kali mo mo ki o le kau le sa mai su ia whaeainga, ka kou oea, whakokua mo le mautino, na mga ngai ka le whamai, e le whakoi mai. Pe whai mai ala le kausanga ngai, pe se furu whai kausanga, e ia kai aisia, ngā o le komunga lau kersiam, o umang whai, whekalai e su, uma whonga whamawinga le upo letu, e le, e pelo lava, le la whakau kone ngā ruenga le, ka ua mua, whamak ki ngoa ine, le mea ngā renga mai angit, Whamai. O feta lai atu ia mea, ona si tia le o ia, ona lato wa ai atu wa vea foi, o ia i leau, nei o lato luma, wa lato tuni mata ia i le langi, a ofia wa e o ia, pauta foi, o tangata e to o rua, o tu mai a te lato ma ofisina, ua lawai mai, o tau tangata karila iai, sale mea koki kuai, ma wawa ai le langi, o Yesu le na wa aven lae na ia te outou le langi. E whaapea o na toea fio mai o ia. Pei o na fio atu i le langi. Na outou wawa ai. Ia, o le kako wha malosi ngā. Anga lewe mai tāra kako. E koi kiki. Koi kiki ia. E leo koe mamau. Ai ei loa. Whaakari pea. Langa o Yesu e koe fio mai. Mole. Au pa ia. Male au keusiano. O le whatu tuanga o umo na tā mau. I le afionga le tua. Ia le fiafi, whamanuia le tua, i lau whaangolongo, whamanuia le tua, le tātou whasoa, le afu se mea ui mai e le nganga o le tua, le nea fiafi. Ia whamanuia ia te oe, whamanuia ia te tātou, i anga le leile tua, le sāpate a tai au, i lu tātou whale atu i manu tāpuat, ina ia tātou whaiaro na whina ngaro. Ia, tātou whasoa nā, i anga le leile tua, tātou whatalanoa i e maua, o e fwoi tātou mafuta whatas, ia le mamui o le tua ia, mamui atu le tua nea whiawha, matu e fwoi, ia whina, ia o le tai o le mātou pokalama, ia anga le tua whina, ia whamamui le tua kākou ki whailoa ina, i se teimi wa tofa ina le
tātou te whairoa iai. Ia whamangele tuono i su. Men. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other.